Ewe mama enkosi andinqanwe. Lo uphi makhulu mama? Uyazi nje umama azange abekho apha ekhaya ngelixesha. Yo, kutheni wena ungahambanga naye? Hayi, kudala mina ngilapha ekhaya. Nami ndivela phaa kamfundisi ngaphesheya. Obo ndibuye luvuye ingqondo yami iyaluzela. Ngathi ngamaza. Kutheni wena ungekho esikolweni nje? Hey mama, yo andilalanga kakubi mama. Bendinamaphupho phayizolo. Ndavuka ndasela into yokuhambisa isisu andahuda mama. Yo? Ukuhuda luvuyo wonwabile phofu? Ngumbuzo njani ke lo mama? Hayi luvuyo. Benizibuzela nje. Uzizele apho kwanye uthunyiwe? Lento yakho kunye notata mama. Kudala nindiphethe kakubi. Kutheni na mama? Hayi luvuyo manje, uba nexhala manje. Kuzalunga. Kutheni nifinyelele esigqibeni salento yenu mama? Abazali bakaToli mama nabo bafinyelele esigqibeni bade bahlukana naye wade waphola apha phakathi kuye. Lolu Sisimanga santoni esithethayo luvuyo. Uyazi uma uthanda ngenhliziyo yami yonke mnanga. Mama andisathembi kwanto yakho kunye notata wanithembisa wena mama uba sizawuhamba apha notata wathi uzawugxotsha mama nanithembisa basoya kamakhulu ndathembisa nobakhona kamakhulu banizamvakashela anisanithembi tu mama sala njalo. Bese kunibonisa amanxeba nezivubeko enimenze zona apha ebomini. Thetha kabuhlungu mntanami mama. Ngamafuphi uthi awucela naphakathi ukuthi kubenza amazazi ukuphinela kanye uthi xa besinezigqibo ezicecileyo zokuba siyahlukanisa okanye siyahlalelana ngenono lwabe bomini. Lo nto mama ndiyamva lo mntana qha ayikho lula mama. Ndiyayiva yawe leyo xola ithethayo qha xa ndotatakhe mama ayikho loo nto. Ithini? Cawu mna ndisabona ngamehlo akudala. Andiyazi inkosikazi ezimisela ukulawula indoda. Ndingayazi nendoda inokuvumela loo nto. Ndiyayiva le bayithethayo ooyihlo begxeka umkhwenyana. Ewe, uphokele naye ngokuthetha ngoluya hlobo kumadoda. Kodwa masiyivume inyaniso kube sihambele phambili. Amadoda akathandi ukoyiswa ngabafazi mntanami. Ndicinga uba xa nithetha nojwarha wena uyamoyisa ngamazwi. Vumelela wena, uyazazi kunjalo nje.
khawungixela uba uza kuphuma ntoni uza kuphuma ntoni xa uthi cwaka nje xa ujwarha ufuna ukukulawula uza kuphuma ntoni phendula wethu mama nthule ukuba ndiyayiva ubiyaphi le nto andizuphuma nto mama myeke ke mntanam akulawula ujwarha awuzuphuma nto xa umyeke kulawula ujwarha mntanam kodwa uyakuphuma lukhulu xa ungamvumeli uzakubiza ngaphaa uza kunyanzeleka ukuba ungene kwizimo ezimbi mntanam kuba usemncinci ibe ke uqhelile ukuba nomyeni wayiva le nto endiyithethayo nditsho siyithetha nokuyithethe kanti ke ntombam yeyona ingundoqo leyo kuba ayisayi kubeka wena wedwa egxekeni ndakutyhiliselwa apho nam njengonyoko eli xesha mna ndicoceke ndinje andazi ukuba uza kuyithanda na ke leyo nocawe mntanam zola ntombam ndiyakwazi umntu apha onekratshi kodwa xa kunje alincedi ndingakwenzisa izinto uya kuzizonda ngazo de uye kutshona engcwabeni ndithetha ngolu hlobo ukuba ndiyazi ukuba awusuka kule nkqubeko ukuba ubungachaphazeleki ngendingenaxhala uthi kuwe buye uzikhaya sana lwam ewe zibakho iimeko ezinjalo kodwa apha kuwe gqirhakazi Ndiyavuya ukukubona uphilile njani kodwa? Hayi ndiphilile noko mede. Yalengali bikathi qaqamba noko. Hayi last. Ibiyidinga kodwa i-X-ray. Uyayibona uba iphilile tu. Hayi mem. Sokuzikhathaza ngaloo nto. Mem yona nto ndiyizeleyo apha cela uba sikhululane ngoxolo. Ndibone uba okokoko ndaqala usebenza apha. Zange ndihlale kakuhle mzima. Jini wena no last. Uzawukeka umsebenzi wakho ngoba indoda yakho ine-complex. Iza kunceda ngantoni loo nto? Hayi noko madam ndinqwenela uba ngabuye kwinde. Hayi man no last. Indoda yakho ikuphatha kakubi. Ufuna ukuhlala naye? Madam yeke ba uyiqonda intlalo yethu asenze njani thina. No last, just because ucinga uba uzaba lonely. You'll find someone else, don't worry. Kuba nongangam ungenamfazi na madam? Hayi man no last. Age yakho akho nto man akho nto. Yabona ke mama into endingazuyenza ke uba ndiphinde ndiyotshata ndiyoqonda komnye umzi umyeni wam esaphila eyokuba ndinxiba nomntu omncinci kunam hayi asoze yenzeke ke leyo into. Honke no last uza kunyamazela all these ill treatments simply because ufuna ukuhlala kulo mzi. Madam asenze njalo thina asenze njalo yeke baluqonda intlalo yethu. Hayi ndidanile ke no last. I've always thought you liked the idea of being a liberated woman. Madam ngelimini uza kuyiqonda ndiza kufumanela omnye umntu oza kufuna ukusebenza. Hayi. You know, I've had enough of these people. You think they're improving and then they just plunge back into their old foolish ways. Hayi. Bye no last. Mawubuye wena eli xa mna bendithe andikufuni Ngeke ndithe
Kutheni xa amawenu bekundilanda? Uqale nini wena ukulalela into ethethwa ngamawethu uze usakuzimisele ukwenza into ethandwa nguwe? Uyanditshola kanti besendincamile na into yokubuyela apha. Xa amajwarha kuye namacirha aye avana ukuba mandibuye. Awuhlalelanga wena ukuthi uthe kum uxelele. Wazi intoni ubhuti wakho ngezinto zasekhaya ezabo wabo zaziwa ngubani? Andixeli bhuti madoda, ndithetha ngobhuti umzana. Uchile kwelinye-ke iphepha ngokucihakazi. Usuyakwazi nokuthi bhuti kumkhululwa wami makube isimila sikude nawe. Uyovuya-ke loyo yokufumana sele uqeqeshekile. Ithetha ukuthini loo nto isekamandla? Ithetha ukuthi ukho nje apha ngomzimba. Ngokokwami andinamfazi apha kuwe. Kanti ke ndifanele nami loo nto. Sizohlala ke mntakabawo. Oku kokuba abantu bacinga ukuba sisemshadweni. Sekuhlalisene kakade kule mihla le. Andiyiko ngokuqala, ndingasayi ngokugqibela.